Hola, hola, probando, probando. No sé si esto funciona. Encontré este radio en una ferretería saqueada. Bueno, no tanto saqueada, más bien abandonada. Todo estaba tirado, había sangre en el piso, pero el radio estaba ahí, en una caja sin abrir. Es un walkie-talkie viejo. Supongo que nadie usa estas cosas ya. Han pasado, no sé, 3 semanas, un mes. Perdí la cuenta después del último mensaje oficial. Ese que, ese que decía la ley marcial. Después de eso hubo silencio. Nada más. Solamente estática como esta. No sé si estoy esperando que alguien responda. Bueno, sí, tal vez sí. Pero si nadie escucha esto, supongo que de alguna forma queda grabado. Y no sé por qué lo estoy haciendo. No conozco a nadie que use radios. Supongo que necesito hablar con alguien. O al menos fingir que alguien me escucha. Es estúpido hablarle al vacío. Antes de todo esto, yo no era nadie en especial. Trabajaba, regresaba a casa, veía las noticias como todos. Nunca pensé que terminaría hablando solo por un radio, explicándole mi vida pues a nadie. Perdón, estoy hablando demasiado. Cuando empezaron las transmisiones oficiales, yo estaba en la oficina. Pensé que era broma, un simulacro mal hecho, pero luego vi por la ventana y vi gente corriendo. Escuché gritos y supe que no era ninguna broma. Perdón, creí escuchar algo. No era nada. Solo el edificio. Los edificios hacen ruidos ahora, como si estuvieran muriendo. Si alguien está ahí, no tienen que responder. Solo escuchen. No tenía planeado hacer esto. Supongo que el silencio pesa más cuando no lo compartes. La comida se está acabando. Queda, no sé, una semana. 2 si raciono bien. El agua también. Tengo garrafones, pero se suponía que no iba a dar de más. Como si alguien pudiera ayudar. Del piso de arriba ya van varias noches que escucho algo. No sé si es una persona, no sé si está viva. Voy a intentar volver a hablar mañana o cuando pueda. No sé qué estoy esperando lograr con esto. Solamente necesitaba sacar esto. Cambio ahí fuera, o como sea que se diga ahora. Atención ciudadanos, este es un mensaje oficial de la Secretaría manténganse en sus hogares, la situación está bajo control. Esa madre lleva días sonando. Mismo mensaje, misma voz, bajo control. Claro, por eso ya no hay nadie transmitiendo.
Las autoridades están trabajando, están trabajando, están. Las autoridades están trabajando, están trabajando, están. Las autoridades están trabajando, están trabajando, están. Las zonas seguras han sido establecidas en los siguientes puntos: Chapultepec, Iztapalapa. La densidad civil ha sido optimizada. El número de sujetos ha sido reducido exitosamente. Optimizada. Reducido exitosamente. No dijeron eso antes. Estoy seguro. Dijeron evacuación. Dijeron zonas de refugio. No dijeron eso. No salgan de sus hogares. Las víctimas no muestran señales. Manténganse resguardados. La movilidad ha sido corregida. ¿Saben qué? Al principio yo les creí. Pensé que había un plan, que alguien sabía qué hacer, pero era nadie del otro lado, ¿verdad? Solo esas grabaciones sonando en un loop, como si eso fuera a cambiar algo. Otra vez. Los pasos de arriba cada vez son más frecuentes. Antes solamente era por las noches, ahora es a cualquier hora. Se han recibido informes alarmantes desde el sur de la ciudad. Los testigos han confirmado que en las zonas donde se han registrado estas anomalías, los atacantes han sido procesados adecuadamente. La prioridad es la reducción de elementos inestables. Procesados. Dios mío, están hablando de gente. De personas. Cuando dijeron que fueron a las zonas seguras, ¿qué pasó ahí? ¿Alguien salió? Porque yo no he visto a nadie. No he escuchado a nadie. Solo estas voces grabadas. Estas voces muertas. Repito, las zonas seguras están operativas. Los ciudadanos deben dirigirse a los puntos de reunión designados. La cooperación es obligatoria. La resistencia será procesada de acuerdo con los protocolos establecidos. Cooperación obligatoria. Resistencia procesada. Ustedes nos dejaron aquí. No hay zonas seguras. No hay nadie. Perdón. No debí gritar. No sé si alguien me escucha. No sé si esto sirve de algo. Pero si hay alguien ahí, no vayan a las zonas seguras. No creo que sean lo que dicen. Voy a apagar esto un rato. Yo necesito pensar. Actualización. Los puntos de reunión han alcanzado capacidad óptima. No se admitirán más civiles. Repito, no se admitirán más civiles. Los ciudadanos que permanezcan en sus hogares deben estar. Instrucciones adicionales. Manténganse donde estén.
¿Me copian? ¿Hay alguien ahí? Por favor, código 10 01 más 1 68 TL. No vayan a los puntos. No es refugio, es... Hace rato alguien habló por esta frecuencia. Traté de contestar, pero ya no hay señal. Se fue. Desapareció. No son grabaciones. Esas no eran grabaciones. Mierda. Era alguien. Era alguien real. La primera voz real en semanas. Repitió un código. 10-01-68 PL. Ese código ya lo había escuchado antes, o uno muy similar, en las primeras transmisiones, cuando todavía decían que todo eso tenía solución. También dijo algo sobre los puntos, que no son seguros. Eso ya lo sabía. Diez, 01 más 1 es 2, 6, 8. No sé qué significa y no sé si quiero saberlo. Chapultepec era una de las zonas seguras. Lo dijeron, lo repitieron 1000 veces. Dijeron que era el lugar más seguro. Mi esposa quería que fuéramos a Chapultepec cuando empezó todo. Ella escuchó las transmisiones y las creyó. Y yo también les creí. Empacamos comida, agua, documentos, como si eso fuera a importar. Ella tenía una mochila rosa de cuando íbamos de excursión a Valle de Bravo. Salimos al tercer día en la mañana. Pensamos que en la mañana sería más seguro. Las calles estaban vacías. Demasiado vacías. Ni coches, ni gente, nada. Deberíamos haber regresado ahí mismo. No llegamos ni a 2 cuadras. Salieron de un coche volteado. 3, tal vez 4. No parecían personas, ya no. Se movían raro, como si estuvieran rotos. Ella corrió. Yo le grité que no corriera, que se quedara conmigo. Pero ella solo quería proteger a... Uno de ellos la alcanzó. Yo estaba a 3 metros. 3 metros. Y me quedé congelado. No hice nada. Tomé a mi hija y corrimos de regreso. La dejé ahí, en la calle, sola. No fue por los infectados. Fue porque le creímos al gobierno, porque pensamos que había zonas seguras, porque pensamos que alguien sabía qué hacer. ¿Y sabes qué es lo peor? Después dejaron de mencionar Chapultepec en las transmisiones, como si nunca hubiera sido una zona segura, como si borraran sus propios errores o sus crímenes. Y ahora escucho que Chapultepec era una trampa, una puta trampa desde el principio.
Recordatorio, los ciudadanos que se dirijan a los puntos de reunión deben presentarse con documentación válida. La entrada está sujeta a verificación y procesamiento. Los grupos familiares serán procesados en orden de llegada. La separación temporal es parte del protocolo estándar de seguridad. La densidad poblacional debe ser optimizada para garantizar la seguridad colectiva. Separación temporal, procesamiento, optimización. No estaban salvando a nadie, los estaban reuniendo. No es el mismo código. O sí, pero es al revés. O incompleto, como si alguien estuviera tratando de corregirlo. O de advertir demasiado tarde. Se detuvo justo arriba de nosotros. Sabe que estamos aquí. Si esto que estoy haciendo sirve para algo, si alguien escucha esto después, no confíen en los mapas, no confíen en los códigos completos. Los errores pequeños son los que te matan. No sé cuánto ha pasado desde que empecé a hablar de la nada. Al principio contaba los días, luego las horas, y ahora solo cuento cuando respirar duele menos. Hoy estuve pensando en mi esposa, en cómo era antes de todo esto. No sé por qué. Supongo que necesito recordar que hubo un tiempo en que las cosas estaban bien. Nos conocimos en la universidad. Íbamos en la misma facultad. Nos tocó un proyecto juntos en tercer semestre. Yo era terrible para presentar. Me ponía nervioso. Ella lo hacía todo. Hablaba por los dos. Decía que yo era bueno con los números, pero que con la gente era totalmente desastre. Y tenía razón. Nos casamos 2 años después de graduarnos. Fue en una iglesia pequeña. Ella quería algo sencillo. Y yo quería lo que ella quisiera. Siempre fue así. Ella decidía y yo la seguía. Y funcionaba. Funcionaba bien. Cuando nació nuestra hija, ella dijo que éramos una familia de verdad. Que ya no era solo nosotros dos. Que ahora éramos completos. Y lo éramos. Éramos felices. No perfectos, pero felices. Antes de todo esto, yo era feliz.
necesidades grandes, no había viajes, no había lujos. Simplemente era llegar cansado, que ella me preguntara cómo me fue, discutir por cosas estúpidas y reírnos después. Pensé que eso era lo normal. Nunca pensé que fuera todo. Ella siempre decía que yo pensaba demasiado, que siempre veía lo malo primero. Cuando empezaron las transmisiones, yo dudé, pero ella no. Ella escuchó una voz firme, un uniforme, palabras como orden, protección, refugio. Y yo no quise ser el paranoico, no quise ser el que arruinara la esperanza. Así que le dije que sí. Eso fue lo único que tuve que decir para matarla. A veces pienso que debía haber ido por ella. Que debía haberla traído de regreso, aunque ya estuviera, aunque ya no fuera ella. Pero no lo hice. No lo hice. Y ahora está allá, en alguna parte, y yo estoy aquí. No, mi amor, estoy bien, solo estoy hablando. Shh, no pasa nada, estoy aquí, ven, siéntate aquí conmigo. No mires arriba, mírame a mí, mírame a mí. Ya va a pasar, como siempre, ¿ok? No voy a salir. Estamos bien aquí. Tranquila. ¿Tienes hambre? Ya sé, yo también. Mañana voy a buscar algo, ¿ok? Perdón, no pensé que esta cosa te quedaría perdida. No me gusta que alguien escuche cuando le hablo. Pero supongo que escucharon demasiado. Ya casi no habla. Mi hija. Antes no se callaba. Preguntaba todo el tiempo. ¿Por qué el cielo es azul? ¿Por qué los perros ladran? ¿Por qué tengo que ir a dormir? Ahora solo me mira, como esperando que yo sepa qué hacer. Y no lo sé. No tengo idea. Está ahí otra vez. Cada vez está más cerca. Antes solamente caminaba de un lado a otro. Ahora como que se arrastra y se detiene justo donde estamos nosotros. Como si pudiera oler que estamos aquí. O oler a alguien. Si alguien está escuchando esto, no sé si voy a poder volver mañana. La comida se acabó hace 2 días. El agua, nos queda una botella, tal vez menos. Voy a tener que salir. Y no quiero. Pero no puedo
puedo dejarla morir de hambre. Ya perdí a una. No puedo. Antes de que ella muriera, me dijo que pase lo que pase, no me perdonará no haberla intentado. Y ahora no sé qué duele más, haberle creído o seguir vivo. Si alguien sigue escuchando esto, no te vayas. Por favor. Amor, abre. Soy yo. Tengo frío. No sé qué día es. Creo que es de mañana. Hay luz por la ventana. Anoche alguien tocó la puerta. O eso creo. Ya no estoy seguro de que es real. Sonaba como ella. Decía cosas que solo ella diría. Pero no podía ser ella, porque ella está... ¿Verdad? Creo que ya entendí. Las zonas seguras nunca fueron para salvar gente. Eran para juntar civiles juntos, menos movimiento, menos ruido, más fácil de contar, más fácil decidir. No exterminio, no bombas, no soldados disparando. Clasificación. ¿Quién entra? ¿Quién no? ¿Quién sirve? ¿Quién estorba? Por eso los mapas cambiaban. Por eso los códigos nunca coincidían. Por eso Chapultepec dejó de existir en las transmisiones. Porque ya no hacía falta mencionarlo. Cuando escuché ese código 1001 más 1 68 TL, mi abuelo me contó de ese día, de cómo juntaron a todos en la plaza, de cómo dijeron que era para dialogar. Ese código no era una orden, era una advertencia de alguien que sabía que ya pasó antes. Escuchen, si alguien sigue ahí, escuchen. La zona segura no era lo que dijeron. Yo estuve en Iztapalapa. Nos separaron a las familias, dijeron que era temporal. Nos pusieron en grupos por edad, por condición física.
Los viejos, los enfermos, los llevaron primero. Dijeron que era para atención médica. No volvieron. Ninguno volvió. Entonces era cierto. Todo lo que pensé era cierto. Juntar a la gente, separarla y luego reducir la densidad poblacional, optimizar los recursos, procesar elementos inestables. Así le decían las transmisiones. Palabras bonitas para matarnos de forma ordenada. Mi esposa quería ir a Chapultepec, y si hubiéramos llegado, nos habrían separado, a ella, a mí, a mi hija, y nunca nos habríamos vuelto a ver. Tal vez fue mejor que ella muriera en la calle. Al menos estuvo conmigo hasta el final. Sigue ahí. Lo que sea que esté arriba, sigue ahí. Últimamente me pasa algo raro. Pienso una cosa y luego pienso con lo contrario. Y las dos se sienten igual de ciertas. No sé si es el cansancio, o el hambre, o el miedo. O es que ya me estoy rompiendo. Ya me estoy rindiendo. Oye, ven tantito. No pasa nada, solo quería verte. Ven, siéntate aquí. ¿Estás bien? Ya sé que tienes hambre, yo también. Pero vas a estar bien, te lo prometo. Perdón, a veces contesto antes de que me respondan. Antes no hacía eso. Pero si no salgo, nos morimos. Y si salgo, tal vez no regrese. No hay opción correcta, solo opciones que matan de formas diferentes. No puedo llevarla conmigo, pero tampoco puedo dejarla sola. Dije que no la iba a perder. Dije que esta vez no. Pero cada decisión, cada una de ellas, se parece demasiado a la primera. Shh, no te muevas. Si esa voz, si la de hace rato, si era ella, entonces ya es muy tarde. Y si no lo era, entonces ya no sé qué creer. Mañana voy a salir. No porque quiera, sino porque el hambre no entiende de promesas. Si no regreso, no fue por valiente. Fue porque ya no quedaba nada más que intentar. Salí. Llegué a la tienda. Estaba vacía. Casi todo saqueado. Pero encontré agua. 3 botellas escondidas detrás de un refrigerador. Y vi a uno de ellos.
un infectado estaba comiendo algo en el suelo. No me vio o no le importé. Yo solamente tomé el agua y salí de ahí. Regresé corriendo, pensando que tal vez... Cuando llegué, la puerta estaba abierta. Yo la cerré con llave. Le dije que no abriera, que no importara quién tocara. Pero estaba abierta. Entré gritando su nombre. Revisé el cuarto, el baño, debajo de la cama. Y no estaba. Pero vi algo en el piso. Sangre. No mucha, pero estaba ahí. Subí al piso de arriba, donde estaban los pasos. La puerta estaba entreabierta. Y ahí estaba ella. Pero ya no era... No sé cuándo pasó. Si fue antes de que yo saliera o mientras estaba afuera. O si llevaba días así. Y yo solo... Tal vez nunca estuvo bien. Tal vez yo solo quería creer que sí. Tal vez la perdí hace mucho. Y solo seguí hablándole. Como te estoy hablando a ti ahora. Sin saber si hay alguien ahí al otro lado. Manténganse en sus lugares. La situación está bajo control. Las autoridades están trabajando. Manténganse en sus lugares. La situación está bajo control. Las autoridades están trabajando. Manténganse en sus lugares. La situación está bajo control. Las autoridades están trabajando. Uno, dos, tres. Probando. ¿Hay alguien ahí? Mi nombre es...
cómo me llame. Si alguien está escuchando esto, no sé. No sé cuándo lo estás escuchando. Tal vez ahora mismo. Tal vez en semanas. Tal vez nunca. Pero si lo estás escuchando, significa que el radio siguió funcionando. Significa que algo quedó. Yo ya no voy a seguir transmitiendo. No porque no quiera, sino porque ya no hay nada que decir. Si alguien escucha esto después, no importa. No es un mensaje. Ya no. No sé si el miedo se quita de alguna vez. O si solo aprendes a moverte con él. Antes pensaba que ser valiente era no tener miedo. Ahora creo que es saber exactamente qué te puede romper y hacerlo de todos modos. Ella está aquí conmigo, mi hija. Y yo voy a quedarme aquí, con ella, hasta que le prometí que no le iba a dejar. Y esta vez voy a cumplir. Si escuchas esto algún día, no me recuerdes como alguien fuerte. Recuérdame como alguien que lo intentó. Está bien, mi amor, ya pasó. Ya todo pasó. Yo también tengo sueño. Vamos a dormir, ¿ok? La situación bajo control. Manténganse. Zonas seguras. Optimización. Reducción. Hola. Probando. ¿Hay alguien ahí?